Prezidente Repúblika Árabe Saharaui felisita povu Timor-Leste ho nia líder sira ne'ebé komemora aniversáriu loron konsulta populár ba dala 25 tinan ne'e. Brahim Ghali hato'o felisitasaun ne'e durante hasoru malu ho Primeiru-Ministru Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, sesta-feira, loron 30 fulan Agostu tinan 2024. Hakarak solisita Primeiru-Ministru ho Prezidente Repúblika Horta no povu Timor-Leste ne'ebé selebra aniversáriu konsulta populár ba dala 25 ho referendu ne'e hatudu Timor-Leste independente totalmente. Nia afirma, durante enkontru ho Primeiru-Ministru, ko'alia mós kona-ba situasaun nasionál no internasionál, inklui relasaun bilaterál entre nasaun rua nian, tanba relasaun Timor-Leste ho Repúblika Demokrátika Árabe Saharaui estabelesidu dezde Timor-Leste hetan ninia independénsia. Gobierno y al primer ministro y al presidente y al pueblo timorense por los aniversarios, la celebración del 25 aniversario del referéndum que condujo a la independencia total de Timor-Leste, nuestro aliado, nuestro amigo, y queremos aprovechar para reiterar nuestra felicitación por este gran día que el pueblo saharaui ha seguido desde muy cerca y que llegará el día en que el pueblo saharaui también os invitará a participar en su independencia. Hemos intercambiado durante esta reunión sobre la situación internacional, regional y las relaciones bilaterales, que son unas relaciones ejemplares entre la República Árabe Saharaui Democrática y la República Democrática del Timor del Este. Gracias. Xefe Estadu ne'e lembra hikas, iha okaziaun Timor-Leste hetan aseitasaun hanesan membru Nasoins Unidas, Kay Rala Xanana Gusmão, nu'udar prezidente iha tempu ne'ebá, apela ba replikasaun husi implementasaun planu ONU nian ba referendu ida kona-ba autodeterminasaun ba Saharaui Osidentál. Xanana nia apela ne'e dehan, ho votasaun ida-ne'e demokrátika, justa no livre, hanesan ho ida ne'ebé hala'o iha Timor-Leste, mak bele hakotu situasaun la justu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.